Sangrong salo Teliamura thanani SDPO Prasen Kanti Tripura ni chaitokmung bai Mungia kami twi thampui tei Maharanipur amchaini kwrwi nukhungni borokrokno bakjakha blanket. Bisisa romwi Teliamura thanani SDPO ni post o samung khlaimani yagulo hasteni kuchuk ojomarokni dagimung bai Amtoli thanao transfer ma thangsinai Teliamura thanani SDPO Prasen Kanti Tripura. Teliamura amchaio bisisa romwi SDPO Prasen Kanti Tripura ni twi dulmung amchaini lukurokni bagwi belaino muitu khlaijaknai. Abo hai kheno kubun amchaio thangnani swkang sangrong salo Teliamura thanani SDPO Prasen Kanti Tripura ni chaitokmung bai Mungia kami twi thampui tei Maharanipur amchaini kwrwi nukhungni borokrokno bakjakha blanket. Logeo tongkha CRPF 71 Battalion ni officer Deepak Shukla tei Mungia kami thanani OC no khobwi kubun ojomarok. এটাকে ত্রিপুরা পাড়া বলে এটাকে। এখানে TSR camp আছে। আর এখানে আসার জন্য আমাদের মুঙ্গিয়াকামি ব্লকের আন্ডারে আমাদের আজকে জয়েন্ট পেট্রোলিং ছিল, 71 ব্যাটালিয়ন সিআরপিএফ এবং মুঙ্গিয়াকামি পুলিশ এবং আমি এসডিপিও সঙ্গে এসেছি। তো এখানে আসা যাওয়ার জন্য একটাই রাস্তা আছে, ব্রিক সোলিং, সেটাও উপর পর্যন্ত আসে, এরপর নিচে হেঁটে আসতে হয়। গ্রামের যোগাযোগটা পায়ের উপরেই নির্ভর করে। এবং এখানে যারা বসবাস করে সব ত্রিপুরা কমিউনিটির এবং খুব গরিব সম্প্রদায়ের ওরা। তো যেহেতু শীত পড়েছে, তো আমাদের ডিস্ট্রিক্ট পুলিশের তরফ থেকে আমরা এখানে আসে কম্বল বিতরণ করেছি গ্রামের মধ্যে। আজকে আমার সাথে আছে এখানে দীপক শুক্লা, Deputy Commandant, Assistant Commandant, 71 Battalion, D Company, D Company। তা আমি নিজে প্রসূন কান্তি ত্রিপুরা, এসডিপিও তেলিয়ামুড়া, সঙ্গে আছে মুঙ্গিয়াকামির ওসি। এই আমরা। Abo hai kwchangma molo nangkukmani blanket bakjakmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. Teliamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang.